Matsalelo ma xiakhademiki ma fanele ku kunguhatiwa hi mfanelo. Xitsariwa xa xiakhademiki lexi u nga kusuhi ni ku xi humelerisa xi yimela mpfangano wo tika wa timhaka, mijekajekisano, mihunguto na migimeto, hinkwaswo swi hlangana swin'we eka ku hlamula xivutiso xa ndzavisiso wo karhi. Hambiloko ku ri na ndlela yin'we ya kahle ya ku kunguhata matsalelo ma wena, video leyi yi ta ku nyika mavonelo matsongo ya hi laha u nga kotaka ku sungula endlelo leri. Loko u hetile ntirho wo xopaxopa, i swa nkoka ku tirhisa na ku lulamisa miehleketo ya wena u nga si sungula ku secha vuxokoxoko. Mpfapfarhuto wa miehleketo nakambe na mavutiselo wu nga kota ku tirhisiwa eka xiyenge lexi xo rhanga xo kunguhata. Mpfapfarhuto wa miehleketo i ndlela ya hi laha xifaniso xi tirhisiwaka ku kombisa mavonelo. Endlelo leri ra tirhiseka eka ku kombisa vuxaka exikarhi ka swiphemu swa tinhlokomhaka. Hambe ku nyika vutivi lebyi anameke mayelana ni ntirho. Ku vumba mpfapfarhuto wa miehleketo, u teka phepha leri nga tsariwangi nchumu, kutani exikarhi ka pheji u tsala humesa vonelo leri anakanyaka ku ri tumbuluxa. Sweswi, tsala swiphemu swa tinhlokomhaka mayelana ni nhlokomhaka ya le xikarhi na ku tihlanganisa hi tilayini. Tshama u karhi u engetela swiyenge swa le hansi swa swiphemu swa tinhlokomhaka loko u vona swi fanele ku ku pfuna ku mpfapfarhuta miehleketo ya wena. Ku vutisiwa hi man'wana ya matshalatshala ya mapulanelo lama nga pfunaka ku kondletela leswi u tivaka na loko u lava ku kumisisa hi nhlokomhaka yo karhi. Loko nhlokomhaka ya ntirho ku ri xivangelo xa tiphetheni ta maetlelelo eka tirhelo ra xiakhademiki, swivutiso leswi landzelaka swi nga kota ku ku nyika ndlela ya kahle eka mapulanelo ya wena. Xana i yini tiphatheni ta maetlelelo? Xana tiphatheni ta maetlelelo ti vekiwa kumbe ku aviwa njhani? Hikokwalaho ka yini ku ri na tiphetheni ta maetlelelo? Xana tiphetheni ta maetlelelo na tirhelo ra xiakhademiki swi lavisisiwile? Mpfapfarhuto wa miehleketo na swivutiso swo sungula swi nga kota ku ku nyika ndlela eka ku lavisisa ka wena ka vuxokoxoko byo tirhiseka. Ku hlaya eka swihlovo swa xiakhademiki swo tshembeka i swa nkoka. Loko u karhi u hlaya, yana emahlweni u hlerisisa na ku tolovela mpfapfarhuto wa wena wa miehleketo. U nga va u suyile swiphemu switsongo swa nkoka kumbe u katsile vuxokoxoko lebyi nga lulamangiki. Xikombiso, loko u karhi u dyondza swo tala hi nhlokomhaka ya wena, swivutiso leswintshwa na tinhlamulo naswona swi nga ha kumeka swi humela erivaleni. Loko u tengile naswona u pfuxetile mpfapfarhuto wa wena wa miehleketo na swivutiso, u nga ha swi kota ku kombetela hi vuxokoxoko byo ringana ku tumbuluxa ntirho wo sungula wa nongonoko wa leswi nga endzeni. Nongonoko wa leswi nga endzeni i rimba ra ximfumo laha tsalelo ra wena ri kongomisiwaka eka rona. Eka tsalelo ra xiakhademiki, xiyenge xo sungula eka nongonoko wa leswi nga endzeni minkarhi hinkwawo i manghenelo, kasi xiyenge xo hetelela i nkatsakanyo. Tinhlokomhakankulu tin'wana na swiphemu swa tinhlokomhakantsongo swi endla nongonoko wa swiyenge swo hambana na leswi nga endzeni. Rimba leri nakambe ri ku pfuna ku ehleketa hi ku hlanganisa exikarhi ka swiyenge na landzelelano lowu eka wona u lavaka ku va andlalela wona. Nongonoko wa leswi nga endzeni a hi leswi swi nga hundzukeki. Naswona tanihiloko u karhi u hlaya u ya emahlweni, kutani tumbuluxa miehleketo ya wena leyi u nga kotaka ku endla leswaku ku va na ku cinca. Ku tirhisa mpfapfarhuto wa miehleketo, swivutiso na nongonoko wa leswi nga endzeni swi ta ku pfuna eka mapulanelo ya wena yo sungula ya kahle na ku pfuna ku sivela matirhelo ya xiyimo xa le hansi.